ndikupatsirani nkhani ziwiri zimene zawerengedwa pa Zodiac. Nkhani zitu ndizokhudza kwambiri pamene anyamata okhumudwa mu boma la Mzuzu akuoneka kuti tu lero afotokozera kunena kuti zikuoneka ngati kuti zigawenga zimene zikulepheretsa mademo mtaunimo zikugwirizana natu ndi a Malawi Police Service, chifukwa tu zikuoneka kuti zigawengazi zikumatha kuchita zinthu zimenezi zipoyera apolisi yakuona koma iwo osachita kanthu. Komanso tikuona misonkho ya amalawi ikugwira ntchito kumanga nyumba za apolisi omwe watu tikunena kuti akugwirizana ndi zigawengawa kuti amalawi pamenepa aonetsa bwanji ufulu wawo. Tatiye ntioneni nkhani zonsezi mwatsatanetsatane zimene zikuwerengedwa pa Zodiac. Gulu la achinyamata ku Mzuzu lati ndilokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuteteza malamulo a dziko lino. Izi zikudza pomwe apolisi mdziko lino akuaganizira kuti akumagwira ntchito ndi mabaunsa azikwanje kuletsa anthu ochita zionetsero ku Lilongwe. Wapampando wa gululi a Gomez Kani Nkhoma wati izi zikungophera mphongo kuti President Lazarus Chakwera akuchitira dala kulekerera ziwawazi. Toera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Gulu la achinyamata ku Mzuzu la Mzuzu Youth Caucus lati ndilokhumudwa komanso kukhudzidwa ndi kulephera kwa boma kuyankhulapo pa nkhani zokhudza nkhanza zomwe zakhala zikuchitika kwa anthu omwe akufuna kuchita zionetsero. Wapampando wa gululi a Gomez Kani Nkhoma wati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walephera kulemekeza malamulo a dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu kupereka maganizo awo komanso kuyankhula ngakhale kuti analonjeza kuti adzatero. Ankhoma ati ndizodandaulitsa kuti chidwi cha boma chachoka poteteza amene amapereka misonkho mdziko muno pomwe boma likuoneka kuti likuteteza zigawenga komanso mbava. Kwambiri ndi chifukwa cha momwe zinalili dzulo, momwe zigawenga zigandanga dzulo zinalepheretsa amalawi kuchita zionetsero zawo mwabata pa nthawi yomwe amalawi amafuna aonetse kusakhutira kwawo ndi momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Anthuwa anachita izizi apolisi akuona and zodabwitsa onena kuti apresident akhala chete pa nthawi yomwe iwo amene kuti atuluke ndi kuyankhulapo pozindikira kunena kuti iwo analumbira kunena kuti ateteza constitution ya dziko lino, ateteza malamulo akulu a dziko lino komanso ateteza maufulu a Malawi. And izizi zotipangisa kunena kuti amalawi akumbukire komanso adzuke mmwamba ndi kuonetsetsa kunena kuti china chilichonse chomwe chingachitike mdziko muno amalawi akhale patsogolo kuteteza ufulu wawo, abale athu akunja kwa dziko lino kunena kuti athandizire kuteteza maufulu a Malawi. Posachedwa apa bungwe la maloya mdziko muno lalangitsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ayankhulepo pa zomwe zachitika ku Lilongwe komwe anthu ena anatenga zikwanje poopseza anthu omwe amafuna kuchita zionetsero. Koma nduna ya boma a Moses Kunkuyu yali mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzidwa ndi zomwe zikuchitikazi ndipo ayankhulapo nthawi ikakwana. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toera Katswiri. Unduna wa zamalo wati umanga nyumba za apolisi zokwana 3,300 mgawo lachiwiri lomanga nyumbazi lomwe lidzathe kumapeto kwa chaka chamawa. Nduna ya zamalo Adeus Gumba yati undunawo wakwanitsa kumanga nyumba 1,028 mgawo loyamba la ntchitoyi ndipo ati pano ali mkati mopeza kampani zomwe zimange nyumbazi. Imon Piringu walemba ripoti ili. Pa tsiku lachiwiri la mkumano wa phungu wa nyumba ya malamulo owunikira momwe ndondomeko ya zachuma ya 2024-25 ikuyendera, aphungu ena adandaula kamba kakuchedwa kwa boma kuyamba komanso kutsiriza ntchito yomanga nyumba za apolisi mdziko lino. Mwachitsanzo, phungu wa dera la Mzuzu City a Benix Mwamulima anafunsa nduna ya zamalo Adeus Gumba kuti ifotokoze chifukwa chimene boma likulepherera kutsiriza nyumba 12 za apolisi mdera la Mchingautuwa komwe adandaula kuti zinayima pa 80%. Phungu wa dera la pakati ku Nkhatabe a Simon Vuwa Kaunda anafunsa ndunayi chifukwa chomwe unduna wake sukutsatira zomwe President Lazarus Chakwera ananena kuti undunawo umange nyumba zokwana 50 pa Nkhatabe boma pomwe pano nyumba 12 zokha ndi zomwe zatsirizidwa. Pa nyumba 50 damla president pano pasamangidwa nyumba 12 ndeni mafunsa nduna kunena kuti a president analamula chonde tiye talemekeza president tiye tigwire ntchito mene ananenera bwana. Koma nduna ya zamalo Adeus Gumba ati boma likuchita zokonzekera pa ntchitoyi yomwe ifike mgawo lachiwiri ndipo amanga nyumba 3,300. Second phase ndimene tikunenayo kuti uzikaenda bwino ndithu mali imodzi wonse makontrakita ali ndi gawo loti athamangitse kumabanki kwawo.
ife kwathu kuwatengera pa ground ndi kuwalipira zimene boma likuchita. So ntchito imene ndithu ndiyoti ichitika mwina mwachangu kuposa kuti zonse zikayenda bwino ndithu pomatha mwina chaka chinochi chamawa ntchito zimene zikhazira second phase komanso mapita third phase. Boma likufuna kumanga nyumba za apolisi zokwana 10,000 m'dziko lino m'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Imon Pilingu. Chonde tisaiwale kupanga subscribe. So let's hit the subscribe button kuti nkhani ngati izi zikabwera tizizipeza mosavuta.